Hello, zumtu le nau pawl, nan tho ṭha cio maw? Tuzing ah a thu thawi caan ṭha sunglawi hmang tlang thei ding ih, damnak cahnak thawi lam in hruaitu kan Pathian hmaisa bik ah a hmin thangṭhat in um seh. Tuzing ah Timote kuat hnihnak a tumpi 4 a fate 2nak hmangin thazaang lak tlangnak kan nei ding ih, hmaisa deuh ah ka run siar ta ding. Timote kuat hnihnak a tumpi 4 a fate 2nak. Kamsuak thu cu phuang aw. Timote kuat hnihnak hi Paul in a fapa Timote hnenih a kuatmi a si ih, Paul cu kan theih ṭheu vekin Pathian in Gentile mi pawl hnenih Thuthang ṭha phuangsuaktu ding a hmanmi a si ih, Baibal khal ngan tam biktu khal a si. Leilung tlun khuazakip ah khualtlawng tahratin kawhhran dintu le kawhhran pawl thazaang petu khal a si. Cutin a Pathian hnaṭuan ih ke a karnak ah Timote a thusimnak ah a rak piang thar ih, cutin Timote in a thlun vingvo ih a fehnak tinkim ah tu hi Paul in a ni neta lam a rung thleng thlang ih, leitlun a suahsan tikcu caan a cu zikte thlang. Cutikah Paul in amah run sawngtu ding ih a thinlung ih a hualmi kan ti pei cu, amah run thlun rerotu thlarau lam ih a fapa Timote kha thu a cah ta duh. Tufangte ah Timote hi Efesa kawhhran ah kawhhran kilkhawitu a ṭuan rero ih, cule Paul hi Rom khua ah a um thuṭhennak a hngak rero. Paul in tuihṭum thuṭhennak hi cu ka luat nawn lo ding ti a theih tikah Timote hnenah le Titus hnenah neta bik cakuat a kuat hngai. Curuangah thudang zawngin kan vun rel asile Timote kuat hnihnak tuzing kan zoh dingmi hi thlarau lam pa a simi in thlarau lam ih a fa hnenah neta bik thu a cah tami a si. Pa le pawl in an thih zikte ah kan ti ding maw, an fale hnenih thu an cah tami cu an thinlung ih hnak deuh zettu, run ciing tengteng seh, run nunpi tengteng seh, himi hi run thei tengteng seh, run cingkeng tengteng seh ti an duhmi kha an cah ta ṭheumi kha si. Cuvek deuh in Paul in Timote, himi Timote kuat hnihnak hi Paul in a thinlung sungih a hraphriat bikmi kha thlarau lam ih a fapa Timote a run cah tami thute a si. Cucu bung 2, sorry, Timote kuat hnihnak a zaten hi Paul ih thucahmi a si ṭheh. Cumi lak ihsin tuzing ah bung 4 cang 2nak te hi run zoh tlangnak kan nei dingmi a si. Cumi ah tute kan siar zo vekin Paul in Timote hnenah, "Kamsuak thu cu phuang aw," tiah a tinak kan hmu. Hinah ah hin Paul in a fapa Timote hnenah kamsuak thu phuang ding ih thazaang a pek tikah a phuan lam kha Paul hinah a uar duhmi a si lo. Cucu a phuan lam thupi ah kan rel lo ding tinak cu a si hran lo. Pathian thu phuan hi uar dingmi a si nain hinah Paul ih a thupi a rettermi cu Timote a phuan dingmi thu kha Paul in thupi a retnak a si. Thudang zawngin kan rel lala asile Paul in Timote hnenah, "Timote, Thuthang ṭha na phuan tikah, thusim dingin na din tikah, na phuan dingmi cu thudang si hlah seh maw, kamsuak thu hi si seh maw," ti a cahnak sawn tinak a si. Kawl ṭong in cu hinah zawnte ah hin, "Hnukapatdaw ku wei hngah ba," tiah a rak ti ih, Pathian ih ṭongkam kha Timote in a phuan suah ding kha Paul in thazaang a peknak sawn a rak si. Tuzing ah ziangtin thazaang kan la ding ti asile, rawngbawltu, Pathian hnaṭuantu dinhmun in asile, Thuthang ṭha kan phuan tikah, thu kan sim tikah, Pathian thu ngetngo kan sim ding timi in siseh, zumtu zaran, zumtu zate in thazaang kan lak thei dan ah Pathian thu ziang a so thupi zet ah kan ret ding. Tu lockdown a vei hnihnak sungah hin Pathian thu ziang a so thupi zet in kan ret ding ti kha kan tharthawh awk theinak dingah thazaang kan rak la tlang thei. Tuzing ah ziang a so Pathian thu thupi kan ret ding timi Paul in ziang a so Timote hi thil dang sim lo ih kamsuak thu ngetngo a buaipi ding thu a cah tanak timi tawkfang ten run zoh tlangnak kan nei ding. A pakhatnak ah ziang a so Pathian thu hi kan buaipi ding ti asile, Timote kuat khat a tumpi 3 a fate 15nak 4 ihsin kan hung kir sal asile cang 15nak ah kan hmu thei. Cule nauhakte na si lai ihsin Ca Thianghlim cu na rak thei zo. Cumi cun Khrih Jesuh zumnak ruangih rundamnak ngah thei ding tiangin a lo fimter thei a si. Paul in Timote kha, "Thudang na buaipi lo ding ih Pathian thu Baibal hi na buaipi ding," tiah thu a cah ta. Ziang ruangah ti asile, thlarau lam, thlarau nunnak pe theitu umsun a si ruangah tiah cang 15nak ah a run sim. Timote, ka lo sim sal duh, na nauhak lai te ihsin hi Baibal Ca Thianghlim hi na rak siar rero ih na rak thei rero zo ih, cuih Ca Thianghlim cun Thuthang ṭha ka lo sim tikah, Jesuh Khrih thuhla ka lo sim tikah rak zum thei dingin a lo bawmtu fimnak a lo petu a si ruangah a si, tiah hinah kan hmu a si. Sim duh sawn cu Timote hi a nauhak lai in Pathian thu a rak siar ringring, a rak thei cia ringring ih, thukham hlun thu pawl a rak siar ṭheh ringring cia ih, Paul in Timote kha Pathian thu a run sim tikah Timote in, "Aw, thukham hlun ih a rak sim reromi cu Jesuh Khrih so maw?" tiin, "Amah ka zum asile kumkhua nunnak ka co ding so maw?" tiin Timote in cuih Pathian thu a theih ciami hmangin fengnak a hung ngah ih, cutiin piangthar a si tinak a si. Minung tampi in, "Kei cu ka piangthar thei lo," tiah kan ti ṭheu. "Pianthar duhnak tla ka nei lo," tiah tla kan ti ṭheu. "Sual ka siar duh nain ka sual thei lo, Pathian ka zum thei lo," tiah kan ti ṭheu. Cucu thil cang thei a si. Kan ti thei lomi si loin, ti theinak dingin sunglam ah turtu, sunglam ah hnaṭuantu a rak um lo ruangah a si. Tahṭhimnak ah Pathian thu ih theih a ṭul, pianthar a ṭul timi theihnak te hi cu kan hung nei zo. Asinain Pathian thu hal ngaingai dingin, Pathian duh kuahko dingin kan sunglam ah pianthar ngaingai duh ih thinlung ihsin ka pianthar lo le a cang thei lo a si ti dingin, ka sual hi a ṭha lo a si, Pathian hmai ka sual a si ahcun, ka kumkhua nunnak hi ṭih a nung a si ti ih kan thinlung sung ih hnaṭuantu ngaingai kha a rak um lo tikah, sunglam ih turtu a hung um lo tikah, cutiin piantharnak ngaingai in hruai thei dah lo. Ziang ruangah so cutiin pianthar thei ngaingai lo ih kan tan ti a si le, theihnak kan neih mal ruangah a si. Zumnak cu theihnak in a ra, tiah Rom bung 10 sungah in sim. Curuangah Pathian thu theihnak hi in, Timote in Pathian thu a theihnak hin rundamnak ah a hruaimi a si ruangah, kan pianthar theinak dingah, piangthar ngaingai kan si theinak dingah, sual kan sir theinak dingah, Pathian kan hal theinak dingah, rundamnak kan co theinak dingah, Pathian amah ih kan zum theinak dingah, Pathian kan rinsan theinak dingah, pumpahram ṭan ih hun ṭan ih hun rinsan le hun pom le hun zum a theihmi thil a si lo. Pathian thu sawn in kan sunglam ah hna a rak ṭuan ih, cumi hna a ṭuan, a ṭuan, a ṭuan, a ṭuannak in Pathian zum thei dingin in bawm ih, Pathian hal thei dingin in bawm ih, sual sir thei dingin in bawm ih, sual poi ti thei dingin in bawmnak sawn a si. Curuangah Paul in Timote hnenah, "Timote, thudang na buaipi lo ding, kamsuak thu lawng so khaw na buaipi ding," tiah a ti. Ziangah maw? Thlarau nunnak pe theitu umsun a si ruangah, piangthar ko in bawm theitu, Pathian zum thei ko, Pathian hal ko, Pathian ṭihzah thei ko, Pathian duh thei ko in bawm theitu umsun a si ruangah a si ti kha cang 15nak ah kan hmu. Cu ṭheh le a pahnihnak ah Paul in Timote hnenah, "Kamsuak thu lawng na buaipi ding," a ti. Ziang ruangah ti le, "Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawkkhumnak in pek a si," tiah a ti. Ca Thianghlim hi Pathian ih thawkkhummi a si ruangah a si na buaipi ding tinak a si. Thawkkhummi ti cu tahṭhimnak in rak sem ṭheu dan ah, Adam kha leilung ihsin sersiam a si ih nunnak a nei hrih lo. Pathian in thaw a vun thaw ih a hnar ihsin nunnak thaw a vung lut ah, a vung luh tikah minung ah a hung cang tiah tahṭhimnak in rak pe. Cumi ih kan rak feng ṭheu dan cu Adam kha minung a si nain nunnak a nei lo ih Pathian in thaw a thaw ih a hnar sungah a vung luh tikah a minung ah a hung cang tiin, Pathian thu Baibal hi ngan a si ṭheh hnuah Pathian in huham thil ti theinak a run pek ruangah a nung tiah kan ruat ṭheu. Cucu cuti zawng cekci a sawh duhmi a si lo. Ca Thianghlim Pathian ih thawkkhummi a si kan ti tikah, Pathian in nunnak thaw a vung thawt ti tikah, Adam ih hnar sungah a vung lut lam si loin, Pathian ka sungih a suak lam kha a rel duhnak sawn a si. Curuangah hi Ca Thianghlim hi Baibal hi Pathian kamsuak a si kan ti tikah kan sim duh sawnmi cu Pathian ka sung ihsin a suakmi a si tinak a si. Curuangah an run leh khalah kamsuak thu phuang aw ti an ti cihnak kha si. Baibal hi Pathian ih ka sungih a suakmi thawn danglamnak a um lo so khaw ti ih kan sim duhnak sawn a si. A ngantu pawl cu minung an si ko nain, hi minung nganmi si khal sehla, Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak ih nganmi a si ruangah Pathian ka sung ihsin a suakmi thawn danglamnak a um lo timi thawkkhum kan tinak si a tawi zawngin. Curuangah mi pakhat in Pathian thu Baibal a siar a si ahcun Pathian ih aw a thei tinak a si. Pathian thu kan sim, Baibal kan sim a si ahcun mi pakhat in Pathian ih aw a thei tinak a si. Curuangah Pathian Baibal hi ziangah so kan buaipi ding, thudang buaipi loin ti a si le Pathian ih aw kan theih theinak umsun a si ruangah, thawkkhummi a si ruangah, Pathian in mang le vision vekin tuihsan ah biak in tum nawn lo ih a hruai le a thu theihter in tum nawn lo. Pathian ih a thu in theihter dan le amai sinak pawl le amai thuhla le a duhnak pawl in theihter dan cu hi ṭongkam Pathian thu Baibal a si. Curuangah Pathian thu kan buaipi ding tinak a si. A pathumnak te ah cute cang 16 a pehnak te ah khan kan hmu i, zirawknak hrang, kawkawknak hrang, nun remawknak hrang, dingfelnak zirawknak hrangah hlawknak a si. Ziangah so Bible hi kan buaipi ding ti a si le ṭhumawknak hrampi a si ruangah a si. Ziangmi hrangah maw kan ṭhumaw ti a si le, hinah in thuli te a rung lang i, zirawknak hrang, kawkawknak hrang, nun remawknak hrang le dingfelnak zirawknak hrangah tiah thuli a rung lang. Asinain hihi thuhnih i ṭhen theihmi a si. Cucu a tlunlam i pahnih kha doctrine thulam a rel i, a tanglam i pahnih kha nitin Khristian nun thawn pehpar aw in a relmi a si. Doctrine lam kan ti tikah, zirawknak hrang a ti tikah, ziangmi ka zum ding, ziangmi ka pom ding timi zirawknak hrang a rel duhnak a si. Kawkawknak hrang a ti tikah, na pom dan hi a dik lo a si, na feh dan hi a dik lo a si, hiti pom sawn ding na si ti i kan remawknak ding hrang i kan hmang ding tinak a si. Cule nun remawknak hrang ti tikah, na nuncan, na nun dan hi a dik lo so khaw ti i kan simawknak ding, kan remawknak ding hrang i kan hman ding tinak a si. Cule dingfelnak zin zirawknak hrangah hiti feh ding na si sawn ti i zin dik khih hmuh awknak hrang i, kan zin dik khih hmuh aw ding i, zin dik khih hmuh awknak ding hrang i kan hman dingmi a si tinak sawn a si. Curuang hinah hin ziangah so Bible kan buaipi ding ti a si le kan ṭhumawknak hrampi a si. Kan pom dingmi thu ah siseh, kan kekar dan ding thu ah siseh, kan ṭhumawknak ding hrampi a si. Tahṭhimnak te, Bible i ṭhum aw lo timi tahṭhimnak tawi tein run pek ka duh i, tahṭhimnak Laitlang lam i ummi le Kawlram i ummi kan si le, kannih cun Lai dan le Kawl dan ti vek hin napi in in uk i, cumi khal hin thawngthlak vekin in thlak ṭheu. Minung pakhat, innsang khat in zing khat ah nisuahnak lam le nitlak lam khualtlawn a ṭha lo, cumi cuvek cuvek a ṭha lo tin thusoi tampi kan nei i, cuvek pawl kan tuah le siat tong dingah tla kan ruat aw. Cutin cumi pawl in thawngthlak in in thlak ṭheu. Bawra sawng kan um lai ahcun Bawra sawng sia ci i duhdan thlun ding le a sikan thlun ding cu ṭuanvo neitu kan si. Asinain Bawra sawng kan um nawn lo a si ahcun, cuih Bawra sawng i sikan kha kan thlun ṭulnak a um nawn lo. Cuvekin Satan kut sungin kan um lai ahcun, cuih dun le dan pawl na ti lo le, na ti lo le, na ta lo le, cuvek na cang thei so ko ti pawl i thil dik thei ngai an si, thil tampi ahcun. Asinain cuih Bawra sawng ihsin suak zomi, Satan kut sungin suak zomi kan si ahcun, cuih dan in kan parah thu a nei nawn lo. Kan ṭih a si khal le kan sunglak men kha rak si. Cucu Pathian thu i kannih cu ṭhum aw ding kan si. Thusoi pawl le thil dangdang i ṭhum aw ding kan si lo. Cuvek salah a tang hrekkhat kan um thei lai. Cule mi hrekkhat cun pupa i thusoi lamah si loin cuvek pawl kha cun hnawl ṭheh tahratin santhar i filo ah khan kan tang lala. Tahṭhimnak ah thil hi a si lam i sim ding a si lo, cucun nun a siatsuah si tiah kan ti ṭheu. Cutikah nauhak khal hi vuak ding a si lo, kawk ding a si lo, a lem i lem ding cutin a si ding tiin tu san ahcun tlawng inn khal a siseh nauhak vuak an siang nawn lo i thil ṭha a si maw ti le thil ṭha zet a si i a ṭha lam i zirawk ding thil ṭha zet a si. Asinain Bible par i kan ṭhum awk lo i cumi kan thlun viangvo a si le cu pawl cun ziangtin an ti viangvo a ti a si le hell ram thu khal nan phuang ding a si lo. Hell ram thu nan phuan a si ahcun mi thinlung a siatsuah a si tiah an ti. Curuangah hell ram thu phuan khal an siang nawn lo. Cutin Bible kat ah a hung cang lala. Curuangah hlanlai i pupa zumdan khal a siseh ṭhum aw kan si lo i santhar i an ruahthiamnak i an hmuhsuak viangvo mi thil ṭha par khal ah ṭhum aw viangvo kan si cuang lo. Bible par ah kan ṭhum aw ding i Bible hi kan zum dingmi thu ah siseh, kan kekar ding ah siseh, santin hrangah a dik ringringmi a si. Curuangah Bible hi kan buaipi ding tinak a si. Paul in Timote hnenah, Timote, thil dang na buaipi lo ding, Bible lawng na buaipi ding a si. Ziangahtile thlarau nunnak pe theitu a si. Piangthar ding a lo bawm theitu sokhaw a si. Asilole Pathian zum thei ding a lo bawm theitu sokhaw a si, tiah a ti. A pahnihnak ah thawkkhummi a si ruangah Pathian ṭongkam sokhaw a si. Hi Bible kan siar tikah Pathian ṭongkam kan thei tinak, Pathian thu Bible kan phuansuah tikah a ngaitu in Pathian ṭongkam an thei tinak a si ruangah Pathian thu na buaipi ding ti a tinak si. A pathumnak ah kan ṭhumawknak a si ruangah kan zum dingmi thawn pehpar aw in, kan zum lo dingmi thu thawn pehpar aw in, kan kekar dan ding thawn pehpar aw in hi Bible par i ṭhumawknak hrampi a si ruangah Bible kan buaipi ding tinak si. A palinak ah, cang 17nak ah, cuticun Pathian mi cu a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah ding i thawmfamkim a si thei ding, tlamtling zet i in timtuah theitu a si ruangah Bible kan buaipi ding a si. Voi tampi ah kan thei aw ṭheu, tangdor ṭul a si ti kan thei aw nain kan tangdor thei lo. Zuam ṭenṭo a theih hran lo, vun tangdor tum ciamco khal a theih hran lo, a pingpeng ah a suak ṭheh. Pathian rinsan ding a si ti hi kan thei lo si lo, kan thlun Pathian rinsan ding a si ti kan thei nain vun rinsan kan tum ih kan rinsan thiam lo ih kan rinsan thei fawn lo. Rinumnak, rinum hi a ṭha ti kan thei ih vun rinum kan tum a si khalle kan rinum thei cuang lo ih rinum khal kan thiam lo ih rinum lonak in in neh cingcing thotho fawn. Thianhlimnak hi a ṭha ti khal hi kan thluak in a thei lo a si lo, Pathian thu kan rak theihnak zarah thianghlim ih nung ding a si ti kan thei nain ke kan vun kor tum ih kan tlin cuang lo ih a phurnak khal kan nei cuang lo ih kan hrangah phurrit ah a vung cang thotho. Thil ṭha tuah midang duhdawt le midang ngaihsat hi a ṭha ti kan thei ih asinain tuah dingah cun a har tuk thotho. Ziangruangah so kan tlin lonak san? A san cu lenglam ih kan ṭannak cun kan phur cawk lo ih kan tuah thei cawk lo a si. Cucu Pathian in hruai kai tum dan a si lo ih a si dan sawn cu Pathian thu buaipi aw ziangah maw, Pathian thu cu Pathian mi kha tlamtling zetin hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah thei dingah a thuam famkim, tiah a ti. Cuvek pawl kan tuah theinak dingah kan sunglam ah khan Pathian thu khan hna a rak ṭuan ding sawn kha a si. Pathian thu kan thei, kan thei, kan theimi pawl khan kan theih lo lai, kan sungah hna a hung ṭuan, a hung ṭuan, a hung ṭuan ih rinum a hung ṭul caan ah rinumnak kan hun hringsuak thei kha a si. Thianghlim a ṭul ih sual do a ṭul caan ah sual kan hun do thei a si sawn ih midang ngaihsak le duhdawt a ṭul caan ah kan hun duhdawt ngaihsak thei sawn a si. Sunglam ah khan Kawl pawl tak ihsin a duin a kan rak nei kha a si. Tu kha cu lenglam ihsin kan ṭan tikah kan tlin cuang lo. Ziangruangah so Bible siar a thupi ti zongin tluangtam ten kan ti men ding. Ziangah so tuiṭum lockdown ah Bible hi sun zan ih kan siar rero ding, Bible siar kan thok sal pei ti kha sawm aw duhnak a si. Ziangruangah maw? Kan siar lai ah a thaw cuang lo, kan siar lai ah kan thei ṭheh cuang lo, kan siar lai ah kan fiang ṭheh cuang lo nain cuih kan siarmi cun kan sungah a um, a um, a um, a um, a um ning a tikcu ah rah hung rah suak thei a si. Tahṭhimnak kan pe bet sehla Paul ih a simmi hmangin, kei cu thlaici tihtu ka si ding ih, anih cu Apollos cu titoihtu a si, Pathian cu a kheuhtertu a si ti vekin Pathian thu kan vun siarmi kha voikhat kan siarnak in kan nun ah um ning, kan ciang lo ning, ṭhathnemnak in pe lo vekin a lang men ning. Voihnih kan vun siar bet kan siarnak khan titoih vekin a vung um ning. Voithum, voili, voinga kan siar tikah kan theih lo lai ah cumi in kan sunglam ah in rak rem ṭheh ih hnaṭuan ṭha hmuahhmuah ah rinum thei dingin in bawm ih, cumi sawn cun midang duhdawt thei dingin in bawm ih, cumi sawn cun thianghlim duhnak in bawm ih, cumi sawn cun sual huat duhnak in neihter sawn a si. Tahṭhimnak ah hitin vun sim lala sehla, tahṭhimnak tam deuh nain, tuah hin Pathian thu kan ngai tikah, Pathian thu kan siar tikah, kan sunglam ih a rak khatmi hi ziangmi si ti a si, tisa ah a rak khah tikah, Pathian thu a rung lutmi kha thaw ti lo dingin a rak do rero kha si, a rak do rero a si. Nin um ti dingin, thaw ti lo dingin, phur cuang lo dingin, thazaang ngah cuang lo dingin a rak do rero. Khami kha, hei, ka ṭhathnempi cuang lo tiin kan tansan men a si le, cucun tisa ah cun nehnak a co ih, leilung tlun thuhla lam kan hmuh kan zoh a si le, cumi cun ol takin a rak hip rero ih kan sung kha in neh kha si. Cumi cu kan do theinak dingah Pathian thu kha kan hnek aw ding ih, Pathian thu kan ngai, kan ngai ding ih, a siar le kan siar, kan siar, kan siar ding ih, cumi cu a vung lut ding ih, khai tisa pawl thawn kha an do aw ding ih, Pathian thu in hmunram a nei, Pathian thu in kan nunnak a neh tikah, neh ta ahcun Pathian thu a rung luh a si ahcun ol zetin a rak cohlang ding. Asinain leilung tlun thuhla a rung luh tikah cun sunglam ih ummi khan, hi cu leilung tlun thuhla a si sawn aw tiin Pathian thu khan a rak do suak ding kha a si. Curuangah mi pakhat in Pathian duhzawng ih kan nun theinak ah kan ti pei cu, Pathian mi in Pathian duhzawng ih kan nun theinak dingah Pathian ih ṭuanvo in pekmi pawl felfai zetin kan ti theinak dingah Pathian ih in tumtahmi ve kan nun theinak dingah ziang a ṭul ti a si le, Pathian thu kan siar rero men ding kha si ko, thil dang a um lo. Pathian thu kha kan siar rero ding a sun a zan in, Mosi a rung thih tikah Joshua hnenah Pathian in thu a pe, "Dan sung um vekin nan nun theinak dingah a sun a zan in siar aw," tiah a ti. Bible hrilhfiah dan tla kan zir ding tiah kan ti rero. Asinain cu pawl tla cu step 2 nak men an si. Pathian thu kan hrilhfiah thiam maw, thiam hrih lo ah Pathian in minung ṭong kan theihthiammi ṭong, nitin kan hmanmi ṭong ih in pek menmi a si ruangah kan siar rero men ih, thazaang na ngah khal le na siar ding ih, na ngah lo khal le na siar ding ih, a thaw ti khal le na siar ding ih, thaw lo ti khal le siar rero awla, hnek aw rero awla, cumi na siar reronak sawn cun tikcu a hung rei tikah, zarh khat hnuah maw, zarh hnih hnuah maw, thla thum hnuah maw, kum khat hnuah maw, cuih na siarmi pawl cun na sunglam ah hna an ṭuan ding ih, nangmah ih ṭhat tum rero a ṭul nawn lo, sunglam ah ṭhatnak a hung par suak ding ih, rinum hi ṭan, ṭan, ṭan ṭo ih rinumnak a si nawn lo ding, sunglam in cuih rinumnak a hung par suak ding ih, midang duhdawt dingin kan ṭang ṭan ṭo ih kan duhdawt thei cuang si lo, sunglam ihsin cuih duhdawtnak a hung par suak ding ih, thianghlim rero ih kan ṭan ih kan thianghlim thei lonak pawl tla kha sunglam ihsin a hung par suak dingmi lawngte an si. Pathian ih hnaṭuannak lawngte an si. rundamnak khalah siseh, cuvek thotho a si ti kan rel zo. Khristian nun khalah cuvek thotho a si. Sunglam ih thlengmi kan si ruangah zumtu cu, cuih kan sunglam ah a din a um lo, Pathian thu a um lo a si ahcun thleng awk theinak ziangti zawng khalin kan nei lo. Kan ṭan ṭenṭo a si khalle kan phur nawn lo cun a hung cem thotho mei ding. Lole lenglam thil in in hun zap tikah sunglam ih thazaang a um lo cun an hung hlo ṭheh mei ding. Curuangah ziang kan tuah ding, a phi cu thil dang si cuang lo, tluangtlam zet, thil dang zianghman tuah ṭulmi um lo. Ziang na thaw ah Bible siar zir men awla, siar awla sun ah tla na man caan ah Bible siar, zan caan khalah Bible siar rero sal men awla, cuih Bible siar menmennak te cun, cuih Bible siar menmennak te cun na nun ah tharthawh awknak a um sal ding ti kha a pariatnak saw, a palinak maw, cucu sisehla, a panganak ah tumpi pali a fate pakhatnak ah, curuangah a rung langnak le a uknak ih mithi pawl le minung pawl thuṭhentu ding Bawi Jesuh Khrih le Pathian hmaika ah thu ka lo cah a si. Kamsuak thu cu phuang aw. Ziangah so Timote in Pathian thu a buaipinak ding thuṭhennak a ton leh ding ruangah a si. Paul in kha Timote kamsuak thu ih Pathian thu ih buaipi awla Pathian thu ih phuang aw maw tiah a ti. Ziang ruangah maw? Mithi le minung pawl thuṭhen dingah Pathian a ra sal ding ih, cumi hmaiah na ding ve leh ding ruangah thil dang na phuan a si ahcun Pathian thuṭhennak na tong ding a si. Kamsuak thu so kha na phuan ding tiah a cahnak a si. Thuṭhennak kan ton leh ding ruangah a phuangtu in kamsuak thu rori, Bible thu rori kan phuan ṭulnak san a si. Palai cun amai duhduh va ṭong theinak a nei lo meeting a kai tikah a thlahtu committee ih an sungphiat ciami, thuti tluangnak an tuah ciami a hei phurtu le khami simfiangtu menmen a si. Palai meeting kan neih tikah kohhran in maw, pawlkom in maw, khawtlang in maw, palai pawl cun thla ih pahnih tete in maw, pathum pathum in maw, pakhat maw kan hei thlah a si le khawtlang in thu kan kenmi kha meeting umnak ah cuih thu na va tarlang ding a si. Kannih cu cuih kum ah cutin cutin kan tuah ding tiin na va tarlang ding a si ti kha palai, sorry, inn lam ih an ken ciami, kohhran in an kenmi, khawtlang ih an kenmi thu kha hei phur ih hei burtu ding a si. Cumi duh zawng ih simtu ding a si. Cumi kha phur lo in amai duhduh kha va sim sehla kohhran in an mawhthluk ding lo le khawtlang in a thlahtu in an mawhthluk ding a si. Cuvek thotho in zumtu Pathian thuphuangtu timi cu palai kan si ih, vanlam ih thlahmi kan si ih, vanlam ih in kenmi thu kan phuan tengteng a ṭul a si. Cuih vanlam ih kenmi thu phuang loin mai duhduh kan phuan a si ahcun a phuangtu, a thlahtu in cucu thuṭhennak in pe leh ding a si. Cuih thuṭhennak khal cu Jeim a tumpi 3 a fate pakhatnak ah a run langter ih, mizaran hnakin nasa sawn in thuṭhennak nan tong leh ding, tiah a ti. Jeim cun, mi tampi in saya si hi duh tuk hlah uh. Saya ziangahtile Pathian in thuṭhennak nasa sawn in pe leh ding a si ti kha thei uh, tiah a ti. Curuangah mi thuzirhtu, mi thusimtu phur tuk ih si lo ding, mi va zirhtu si lo dingah khan ralrinnak in pe. A san cu kampala thlahtu, vanlam ih thlahtu ih thlahmi kan phuan lo a si ahcun thuṭhennak nasa tuk kan ton ding ruangah a si. Ziang ruangah so Bible kan buaipi ding, a phuangtu dinhmun in a si khalle thuṭhennak kan ton leh ding ruangah ziangmi kan phuang, ziang ruangah kan phuang ti kan lungput tiang Pathian in thu in ṭhen leh ṭheh ding ruangah kamsuak thu ngetngo kan buaipi a ṭulnak a si. A ngaitu khal in Pathian thu ngaingai kha kan ngai ṭul a si ti kha, panganak sisehla a neta bik te ah ka run pehsal ding cang hnihnak ihsin, kamsuak thu cu phuang aw, a tikcu ah siseh, a tikcu lo khalah siseh, tir ringring aw, thinsaunak hmuahhmuah le zirnak hmuahhmuah thawn an mawhzia theihter aw, kawk awla tha pe aw. Ziangahtile minung pawl in zirnak ziktluak an pom thei lo caan a ra thleng leh ding ruangah an hnaza diremternak ah anmai cahhiarnak zul ih zirhtu pawl anmai hnenah an khawm aw sawn ding. Cule thutak ihsin an hna cu an her ding ih phuahcop thuanthu lamah an pial ding. Asinain nang cu thil ziangkim ah ralring aw, zonzaihnak pawl tuar ṭenṭo aw. Paul in Timote hnenah, kamsuak thu lawng na buaipi ding so khaw, tiah a ti. Ziang ruangah maw? Thutak tluksan caan a thlen leh ding ruangah a si. Hinah tute kan run siarmi ah khan san neta a rung si tikah mi tampi in Pathian thutak hi an ngai peih nawn lo caan a rung thleng leh ding. Khai Bible sim, khai Bible zir ti vek, cang khat hnu cang khat a sim rero, fangkhat hnu fangkhat mi sim rero, nin um in, a phur lo tuk aw ti zawng in maw, asilole doctrine thu an rel asile khai doctrine thu vek men tiin Pathian thuhla, doctrine thuhla pawl le Pathian thuhla pawl kha an ngai peih nawn lo caan a ra thleng ding ih, anmai hnaza diremternak dingah, anmai cahhiarnak duh zawng ih simtu pawl kha an sawm ding a ti. Hi sayapa hi a thusim dan ka uar a si. Anih cun cuvek lam a sim ih ka uar zawng a sim ruangah amah kan sawm ding ti zawng in mai uar zawng, Olzawng in tulai san ṭong kan sim seh cu, na ṭhangso ding a si, ṭhansonak lamzin a si i, na lian ding a si, na dam ding a si, na cak ding a si, na hlawhtling ding a si ti zawng ngai nuam hlir i a simtu pawl lawng kha an sawm ding, tiah a ti. Cutin an sawm ding, anmah ih hnaza kha, an ngai duhmi cakhiarnak kha an riamter ding, tiah a ti. Asinain Timote, nang cun thu ka lo ca duh a si. Thudang na buaipi lo ding. Hi kamsuak thu, Pathian thu lawng hi na buaipi ding. Ziangah maw? Pakhatnak kan run zoh asile, thlarau nunnak mi a pek thei ruangah a si. Hi Pathian thu lawng in kumkhua nunnak in pe thei, leilung tlun ca ziangvek khal in kumkhua nunnak in pe thei lo. Hi Pathian thu Baibal lawng hin kumkhua nunnak in pek thei ruangah a si. Pathian kan zum duh nain kan zum thei lo. Sual ka sir duh nain sual ka sir thei lo. Pathian hi ka piangthar duh ve nain ka piangthar thei lo. Ziangtin ka piangthar thei ding? Thidang zianghman um lo. Baibal hi siar rero awla, Pathian thu ngai rero awla, cumi pawl cu thlaici vekin na sungah an hung nung ding i, cumi pawl si Pathian zum thei dingin a lo bawm ding i, Pathian an sual sir thei dingin a lo bawm ding i, Pathian ngaihsak thei dingin a lo bawm ding, Pathian hal thei dingin a lo bawm ding i, Pathian rinsan thei dingin a lo bawm ding. Thlarau nunnak mi a pek thei ruangah Baibal hi kan siar ngetngo ding, kan buaipinak ding a si. A pahnihnak ahcun ziang ruangah ti sile, thawkkhummi a si ruangah, Pathian kamsuak a si ruangah, Pathian aw kan theih theinak um sun, Pathian duhdan kan theih theinak um sun a si ruangah Baibal kan buaipi ding tinak a si. A pathumnak ahcun kan ṭhumawknak a si ruangah, ziangmi ka zum ding timi thu thawi pehpar aw in siseh, ziangtin ka nung ding timi thu thawi pehpar aw in siseh, kan ṭhumawknak ding hrampi a si ruangah Pathian thu Baibal kan buaipi ding a si. A palinak ahcun tlamtling zet ih in timtuah theitu a si ruangah, rinum kan duh nain kan rinum thei lo, thianhlim kan duh si kan tlin fawn lo, midang duhdawt le ngaihsak kan duh ve si kan tlin fawn lo. Cuvek pawl hmuahhmuah, thlarau lam ih kan ṭawnṭai kan tinak hmuahhmuah kha taksa dan in ṭan kan lak tum a si kha le kan tlin dah cuang lo dingmi thil lawnglawng an si. A lenglam ih ṭan cun kan phur nawn lo caan a hung thleng ding ih, in turtu, lenglam in turtu a um nawn lo kha cun an hung ziam ṭheh mai sal ding. Asinain Pathian thu kan buaipi ngetngo ih, Pathian thu kan siar rero a si ahcun, cumi pawl cu sunglam ihsin an hung par suak ding, tlamtling zet in Pathian ih in tumtahsakmi vek ih nung theitu kan si ding a si ti kha a palinak a si. A panganak ahcun thuṭhennak kan ton leh ding ruangah a si. A phuangtu siseh, Pathian in thu in ṭhen leh ding. Pathian thu kan phuang taktak maw? A thlahtu, in thlahtu pa ih in simtermi kan sim maw sim lo tiah thuṭhennak kan ton leh ding ruangah Pathian kamsuak a simi Pathian thu lawng, sim uh in timi hi thu lawng kan simnak ding le kan buaipinak ding a si. Hnetibik paruknak ahcun thutak pialsan caan a thlen leh ding ruangah mi tampi in Pathian thu an ngai paih nawn lo ding, doctrine thu tiah an ngai paih lo ding, anmah ih phur zawng le anmah ih tui zawng le anmah soisel lonak a telmi le anmah porhnak a telmi thu pawl lawnglawng an ngai paih ding ih cuvek pawl lawng an sawm ding. Asinain Pathian thu thup kilkhawitu cun Pathian thu ngetngo, rinum tein kan phuang ding a si ti kha tuzing ih thazaang kan pek awk thei sin sisehla, lockdown a voikhatnak kan tuar ih ziangtin caan kan hmang ti cu kan bang ciang lo ding, hmang fuh zet tla kan rak um ding ih hmang fuh lo zet tla kan rak um tla si men thei. Tu lockdown voihnihnak kan tonnak ah thil dang zianghman a ṭul san lo. Thlarau lam ih thazaang kan neih theinak dingah thil dang zianghman a ṭul lo. Pathian in cuih thazaang kan neih theinak dingah hinah hin a thu in pe cia ih kan siar thawk sal ding ih kan siar rero men ding ih thazaang kan ngah ngah lo ah, kan phur ah phur lo ah kan hnek aw ding, kan siar rero a si le cucu kan sungah thlaici vekin a nung ding ih, kan ruah lomi le kan ruahsan ngam lomi nun tiangin Pathian in hi a thu hmangin in pe sal thei. Baibal kan siar tlang pei ti kha thazaang a run pek ka duhmi sisehla, a netabik ah piangthar pekte le, asilole ziangtin so Baibal ka siar thawk ding, khuitawk in siar thawk sehla a ṭha, Baibal ka siar tikah ziangtin thazaang ka la ding ti thiam lo tla kan um tla si men thei. Cabu fatete phek malte tak 15, 20 hrawngte timtuahmi a um ih, Baibal ziangtin ka siar ding ti a thawk ihsin cem tiang hiti hei siar tluan vingvo hi thil ṭha zet a si. Cun hnak ih ṭha cu a um lo. Amah belte, piangthar pekte asilole khal thazaang ka ngah sal theinak dingah keimah ten Baibal siar dan hi systematic zet in ka ti pei cu siar thiam ka duh titu nan um pang asile PDF in ka nei ka lo kuat ding ih, cucu Baibal kan siar thawk dan ding le khuitawk kan siar thawk sehla, cuih ni ah ziangmi siar sehla, cucu thazaang ziangtiten la sehla, ziangtiten note tlang khat tlang hnih ten la sehla ti vekte kha, a hramthawk Baibal zirnak hrang ih tuah ciami te ka nei a si. Cucu ka lo kuat thei a si. Lockdown a voihnihnak ṭum ah Pathian thu sun zan in kan siar pei ih, cucun cutin cumi lockdown a cem sal tikah thazaang thar thawn hnaṭuannak ah ke kan kar tlang sal ding a si ti kha, tuzing ih thazaang lo pek thei um sun sisehla Pathian in thluasuahnak lo pe cio hram seh. Nan zate khalin sun ṭha cio uh.